Şima rê af mexfîret wazena. Şima rê vajê amîn. Goşdarî bikirên, qelebalix mekirên, yavaş vajên. Ya Rabbî, min emrî tu, bi wasiteyê peyamberê tu, bi wasiteyê Quran, mi inî cinîyan rê va. Mi yînî mana kerd. Yîn zî bi zimanê xwu in manê in şeraîtanê tu zana. Pêrin va ma tiya ma Homê xwu rê şerîkan nêvirazên. Ma dizdî nêkên. Ma zina nêkên. Ma ewladanê xwu nêkişên. Ma botana yewbînan nêkên. Ma nenga heyasizî ma nêkên. Ma xwu zit û virran nêkên. Pêrin qebul kerd. Ya Rabbî, tu vato ef mexfîret yin biwaz. Ya Rabbî, tu qusûrî guneyên cinî ef bik. Amîn. Ya Rabbî, tu efê xwu yînî nesîb muyesser bikir. Amîn. Ya Rabbî, tu xetayên, qusûrîn ef bik. Amîn. Ya Rabbî, tu xeta qusûranê na muhafize bik. Amîn. Ya Rabbî, tu çiyayê cennet, nîmetê xwu inî cinîyan rê îhsan bik. Amîn. Ya Rabbî, tu inî cinîyan ezabê xwu ra emîn bik. Amîn. Ezabê qebir ra. Amîn. Ezabê heşr ra. Amîn. Ezabê cehennem ra emîn bik. Amîn. Ya Rabbî, tu inî cinîyan ne awê hewzî Kewser yînî nesîb muyesser bik. Amîn. Ya Rabbî, şiyayîşî, vêdîyayîş pirdî Sirat, pê Hezretî Muhammed nesîb muyesser bik. Amîn. Ya Rabbî, şiyayîş cennet, cinartî Hezretî Muhammed, inî cinîyan rê, tu inî cinîyan rê îhsan bik. Amîn. Kulfetanê salih. Amîn. Ya Rabbî, tu ewladî salih bik. Amîn. Ya Rabbî, tu mêrdanî salih bik. Amîn. Ya Rabbî, rizqî zêd bik. Amîn. Ya Rabbî, rizqî helal bik. Amîn. Ya Rabbî, rehetîyê yin dinya de zêd bik. Amîn. Şerefî yin zêd bik. Amîn. Ya Rabbî, temam guna ra, zerar ziyan ra, rezalet û riswatî ra, enê cinîyan hifz û himayet bik. Amîn. Ya Rabbî, bi xemlî cennetî, Amîn. bi zînetî cennetî, Amîn. enê cinîyan bixemilnê. Amîn. Her rojî di dinya de yin ezîz bikirî. Amîn. Yin zerar ziyana ustuxarî ra, nêweşîye ra, felaketan ra, Amîn. musîbetan ra, Amîn. yin ewladî yin kulfetanî hifz û himayet bik. Amîn. Memleketî yin afetan ra muhafize bik. Amîn. Rizqî zêd rehet bik. Amîn. Zêd zêd bik. Amîn. Ya Rabbî, duayê ma Şima rê af mexfîret wazena. Şima rê vajê amîn. Goşdarî bikirên.